Ég er 57 ára Já. og ég hef hafið tiltekt innra sem ytra. Vá, það er löngu tímabært, Dóra. Já. Þú ert alveg í rusli, bara alveg eins og ég. Já. Í þessu podcasti ætlum við samt að byrja bara á bókaskápunum. Já, því að bókaskáparnir segja mikið um hann, ekki satt? Jú. Bókaskápurinn er spegill sálarinnar. Ok. Þetta komið, nú erum við bara, góðan daginn, nú er ég búin að tengja þetta og hljóðið komið hérna. Já, við vorum búin að taka upp nokkra myndir sem voru alveg óborganlegar. Það eru bestu mínútur. Það eru bestu mínútur sem við höfum tekið upp og alveg ólíklegt að við getum endurkallað. Já, En við skulum reyna. Við vorum nefnilega að tala um liti. Já. Þú varst nefnilega að mála hérna stofuna í ljósbláum og sem að þú vilt kalla svona Maríu Meyjar bláum. Já, svona verndandi blár, Já. sagði En þetta er svona þema í dag, því þú ert með blá blóm á borðinu, blá blóm á veggfóðrinu og svo þennan himinbláa lit. Já, og svo er þetta mynd eftir Barböru Árnason sem Já. er líka svona blá fyrir ykkur sem eru að horfa á vídeo, þá get ég sýnt ykkur hana. Já, hún er rosalega falleg þessi Þetta er mynd. af litlu barni og þegar ég var lítil stúlka þá horfði ég á þessa mynd og fannst þetta vera ég. Auðvitað. Svona lítil ljósærð náta. Lítil stúlka, lítil stúlka, En sko, þú sem nefnilega sagðir að þessar rósir á veggfóðrinu þínu væru turkisbláar og þá, og í mínum augum er þetta alls ekki turkis, þannig að ég fór að velta þessu fyrir mér. Já. Að kannski sjáum við, ég og þú ekki liti eins, en mér skilst þetta að enginn sjái liti alveg eins og fólk sé mjög, það sé mjög mismunandi hversu marga sko núansa af hverjum lit fólk sér. Já, við erum mjög ósammála, ég og Nico, það sem honum finnst grænt finnst mér blátt. Ah, Ég segi, nei, þetta er blátt, hann segi, nei, þetta er grænt. ok. Nei, þetta er blátt, nei, þetta er grænt. Já, ég skil. Þannig að við erum með svona, Og hvað er gott að þið getið rifist yfir þessu. já, Ó, það er svo létt. Já, það er einhvern veginn ekki á tilfinningasvæðinu. Nei. Nei. En það er sagt hægt að vera ósammála. Já. Ó, svo gott, geggjað. Og maður veit að það er ekkert eitthvað sem þarf að gera upp áður en hún sofnar á koddanum. Þú veist. Nei, það er allt í Fóru lagi. alltaf sátt að sofa. Já, þú veist. það er það mikilvægasta að sofna sáttur. Já, Við höfum haft það sem reglu í okkar hjónabandi að fara alltaf sátt að að sofa. Ó, ég elska fólk sem er með svona. Prinsip og læra að halda í þau. Já. Ég held að sér, heldur að fólk geti þetta í alvöru? Eða er fólk bara, Jú, kannski einhver geti það. Og þú veist, maður er alveg getið þetta í einhver tíma, já, en svo fer nú að syrta í álinn. já, er það ekki? Jú. En en þetta er auðvitað, en þetta er ótti við dauðann sem stýrir þessari hugsun. Já. Vegna þess að þú vilt ekki rífast við einhvern og svo að morgni er viðkomandi látinn og þá situr þú með það, býttu af hverju axlaði ég ekki ábyrgð á mínum skít og bara baðast afsökunar Já. og bakkaði, þú veist sá vægir sem vitið hefur meira. Já. Nei, nú sit ég uppi með það að bara vera með Þetta þetta. er sjúklega praktískt, Nei, þetta er- auðvitað er þetta sjúklega praktískt. Þetta er praktískt og þetta er í sjálfsvörn sem fólk gerir þetta. Já. Til þess að fyrirbyggja það að lendi í þeim hrakningum að geta ekki sæst við viðkomandi. Er það ekki þannig? Jú, Ég held jú. það. Heyrðu, en ég fekk í fítinu mín í gær eitthvað svona, þú veist, einhver svona maður sem er greinilega einhver prestur eða eitthvað, hann alltaf með mikið skegg og svona. Hann er með svona sítt úr sér vaxið skegg og svona hatt á hausnum. Já, er hann það svona spiritual prestur? Já, hann er kannski gyðingur, ég veit það ekki. En alltaf hann er eitthvað að elta mig núna þessa dagana á Instagram. Já. Hann er alltaf bara eitthvað hæ. Já. Það segja næsta sem ég er að spá. Er þetta rabbíinn sem þú sendið mér? Já, ég held Já, það. þetta er rabbí. Já, hann er rabbí. Já. Hann er svolítið skemmtilegur. Já. Rabbíinn, hann var eitthvað að tala um að þegar maður kemst á ákveðinn aldur og allt fárið er búið fyrir utan mann, þú veist, koma börnum í skólan, sjá fyrir sér, eignast heimilið, þú veist, borga tónlistarskólan, allt þetta sem að, þú veist, við erum búin að fara í gegnum. Þá kemur tímabili sem er óbúslega verðmætt, þar sem að þú ferð onni, þar sem þú loksins færð að vera þungur í friði. Ég segi ekki þunglindur af því ég er ekki að tala um þunglindi sem sko efnafræðilega sjúkdóminn þunglindi. Nei. Heldur þegar maður verður svona þungur af því að ég er búin að vera svona rosalega þung í sumar
og leksíurnar eða lærdómarnir koma ofsalega hratt, eins og ég sé bara að fara hratt í gegnum skúffurnar hjá mér. Já, ég get tekið undir þetta, að þetta svona eins og hraðferð í sjálfsárekstrum. Já, einmitt, Ha? já. Þetta eins og að sitja í bíl en vera líka að keyra annan bíl sem alltaf að keyra á bílinn sem maður situr í. Já, eða vera alltaf að keyra, vera í litlum kassa og sem bara ég ætla að taka til í þessum kassa og það bara áfram, aftur bara ku, þangað til hann brotnar. En hann var að meina, mér var svo gott þegar hann kom til mín í gær, Rabbín, þegar hann fann mig í gær á Instagram, að þetta eru ótrúlega verðmætir tímar. Auðvitað. Áður maður nær að lyfta svo aftur upp í einhvern léttleika, sko. Ég bara örstutt í léttleika þessa dagana. Já, en sko ég held nefnilega að það sé misskilningur að maður sé að rísa upp í einhvern léttleika. Ég held að þetta sé meira snúist það að maður það verður auðveldara að vera í léttleikanum ef maður leyfir allri drullunni að komast upp í ljósið. Já, það er náttúrulega alveg grunnforsenda, Já. því annars er léttleikinn flóttalegur. Já, og þú veist, og allir skuggarnir og allt það sem maður á eftir að vinna í sjálfu sér, það verður að fá að vera með. Og þá held ég auðveldara að svona gleðjast til fulls, raunverulega, þú veist, geta leyft sér það að gera það. Umlega maður ekki að, já, hvað segði mér meir Rabbían, mér er svo gaman að þú komin í svona secret love affair with a rabbi. Já, sem að hann veit ekki eins og I loved a rabbi, my husband didn't know. Já. En sko, Rabbín veit náttúrulega ekki að hann eigi í þessu sambandi við mig, en ég er svo heppin að algoritminn hans veit að ég fíla hann. Já, það er kannski nóg fyrir hann. Það er nóg fyrir hann að vita að einhvers staðar er fólk að hlusta á hann. En já, það var akkurat ein svona típa, fúlskeggjaður spiritual gaur sem var í fítunni mín í morgun þegar ég vaknaði dálítið snemma og ætlaði að reyna svona settist upp í rúminu og ætlaði að reyna svona eiga notalega stund með sjálfur mér í svona 10 mínútur og huglega og það var ekki vegur, sko. Nei. Bara hausinn var bara svona racing, þú veist, bara alveg á fullu, sko. Já. Og stundum gengur manni bara illa að slökkva á, þú veist, ég meina hausinn á maður bara, þú veist, þetta eru bara 5.000 starfsmenn að reyna að búa til merkingu úr merkingarleysinu sem að búa í hausnum á manni. Og þeir voru bara allir mættir í vinnu í morgun. Leið og vaknaði? Ég bara leið og ég vaknaði. Það byrjaði bara allt sem maður eftir ógert, allt sem ég þarf að gera, allt sem ég hefði átt að gera og allt sem ég mun ekki gera. Nei, menn þetta var alveg, sko, þetta var svona geggjað, skilur. Og svo náði ég nú einhvern veginn svona aðeins svona undir það síðasta svona, veist, að því ég sat alveg með þessu í svona 10 mínútur að reyna einhvern veginn að róa hugan og fara út úr þessum hugsunum og eitthvað svona og það svona örlaði á svona smá ró þegar ég loksins bara gafst upp. Þá hafði ég ekki úthaldi að sitja lengur, sko. Og þá fór ég að svona doomskróla á símanum, lesa fréttir og sko, hvað er þetta? 3 fjölmiðlar á Íslandi, Vísir, Morgunblaðið og Ríkisútvarpið og það var eiginlega bara sömu fréttirnar á forsíðum allra blaðanna. Ég nefndi ekki að lesa eina einustu. Það var engin þeirra sem vakti minnsta áhuga minn. Og þá var ég svona svolítið svona reiði við sjálfa mig fyrir að hafa ekki áhuga, skilurðu? Já, þú fannst leið. Ég fann leið til þess að vera reiði við sjálfa mig að hafa ekki áhuga á sig og eitthvað svona. Og Gunni var ennþá sofandi og svo fór ég eitthvað inn á Facebook og þar poppaði póstur og ég ætla að beinþýða hann fyrir þig. Ok. Og það er einhver svona, Einhver rabbi? Nei, það er einhver svona myndalegur miðaldra maður með skegg sem er að segja, þú veist, spiritual bypassurum til syndana. Já. Er hann, og hann er ekki þá með sítt hár og dredda? Eða er hann... Nei, hann það var svona myndamaður, ég get ekki sagt neitt meira, skilur. Mér finnst það áhugavert að sjá hvernig hann lítur út. Já, og ég ætla að setja á mig sólgliruna því ég er ekki með hinn. Og ég ætla að finna hennan
póst frá honum. Og Það er nefnilega, það er mjög mikið af svona spiritual bypassing póstum núna. Það er sko verið að vara fólk við að þau séu á ferðalagi og séu á þroskaferð og það sé sko ekki rétt hvernig þau eru að gera það. Það er bara, og ég er bara endalaust að lesa svona, þið haldið að þið séu nú að gera eitthvað fyrir ykkur. Ég skal segja ykkur það að hvernig þið eru að gera það er ekki rétt. Já, en þessi gaur heitir Zen Prem. Já. Og hérna, titill, ég var að hugsa þegar ég var þegar Gunni var svo elskulegur að skutla mig til hérna í morgun og ég hugsaði, já, ég ætla að reyna að beinþýða þetta því ég er svo ánægð með það hvað ég er flink að beinþýða. En ég ætla að leyfa titlinum að standa á ensku. Ok, Zen Prem. Prem og titillinn á þessum pistlans er Becoming Who the Fuck You Are. Já. Hvernig myndur þið þetta? Að verða, hérna, bara, hvað, nei það er... Að verða sá andskoti sem þú raunverulega ert. Já. Ok. Allir leitast við að finna sjálfan sig. Já. Heldur hann hafi skrifað með þessari rödd samt? Nei, en má ég ekki smyrja hana þetta? Jú, maður smyrja hana. Ok. Í andlega heiminum þá er það bara nafnið á hérna miðaldarkrísunni. Já. Skilurðu? Þegar fólk fer að finna sig. Þetta er svona fólk eins og ég og þú sem er að reyna að finna sig. Já, sko, allir vilja finna sig. Og þetta er útgáfa andlega heimsins af hérna miðaldarkrísunni. Sumir kaupa sér Porsche, aðrir kaupa sér jógadínu og byrja að setja myndir á hérna, Instagram og samfélagsmiðla með hashtaginu healing. Þú veist, þetta er alltaf sama dópamín, þú veist, hittið. Fólk er bara að fá aðeins færri hérna, speeding tickets, skilur. En sannleikurinn er sá að þú finnur ekki sjálfan þig með því að hlaupa í burtu frá eigin lífi. Þú finnur sjálfan þig, þitt raunverulega sjálf, með því að ganga beint inn í eldsvoðan sem er inn í þér. Þitt átentíska sjálf, eða þitt raunsjálf, er ekki að fela sig í neinum helli. Og það er ekki að bíða eftir því að þú hugleiðir nógu mikið, takir nógu margar djúsaföstur eða sitir í nógu mörgum kakóserimóníum til þess að þú getur loksins fundist þú sjálfur vera einhvers virði. Raunsjálfið er raunverulega alltaf til staðar, bara undir húðinni, undir hávaðanum og undir öllum sko fáránlegu lygunum sem að þú hefur sagt sjálfum þér. Og öllum grímunum sem að þú hefur borið síðan þú varst 5 ára að reyna, í þeim tilgangi að reyna að fá einhvern til að elska þig. Og já, þetta er frekar ugly til að byrja með. Af því að, sem sagt, að sjálfsmeðvitund hún er ekki bara einhver, er ekki bara eitthvað, isn't some blissful Instagrammable glow. Er bara ekki einhver svona, hvað ég var að segja, mynd af einhverju hamingjusamri mannesku sem að glóir á gleði. Sjálfsmeðvitund er sorg. Hún snýst það að sitja í rólegheitum og átta þig á því hvað þú hefur í mörg ár verið fjarverandi frá sjálfum þér og hvað þú hefur í mörg ár raunverulega yfirgefið sjálfan þig. Og þetta snýst það að horfa á þann hluta sjálfum þér sem er hefur lítið sjálfstraust, sem er reiður, sem að þarfnast alls konar hluta og segja við þessa part í þér, allt í lagi little fucker, þú mátt vera með
við matarborðið líka. Já, þessi sem er svona Já, með lítið sjálfstraust og já, hann er brotinn. basically að segja. Það sjálfsmeðvitund snýst það og þú áttir það á því að inn í þér býr óöryggi, reiði, þörf fyrir að vera mætt og þú þarf bara að segja ok, ég ætla bara að leyfa öllum þessum ógeðslegu litlu barnalegu pörtum að vera bara með mér og fá að setja með mér við matarborðið. Af því að það að vera heill snýst ekki að drepa demónana. Það snýst það að draga þá inn í ljósið svo að þeir hætta að stjórna þínu lífi í myrkrinu. Nú mundir eru allir að eltast við einhverja hugmynd hið uppgreitaða sjálf. Það vilja allir hoppa yfir erfiðisvinnuna og hoppa strax inn í betri útgáfuna sjálfur mér. Vertu betri útgáfa sjálfum þér. Hversu oft höfum við heyrt þetta? Þessi rólega, uppfærða, manneskja sem virðir öll mörk, sem að missar ekki stjórn á sér í umferðinni og þú veist, myndi aldrei senda textaskilaboð á nóttunni neitt. Með svona algjört kontról. En þessi versjón af mannesku, hún er bara ekki til. Já, það er ekki til neitt sem heitir svona, þú veist, eitthvað fínt og fáað herra sjálf sem að bíður eftir við eitthvað endamark eins og í maraþoni. Þú mætir bara alltaf þér. Heldur betur. Já, sem er bæði masterpiece og mess. Já, einmitt, masterpiece og mess. Já, þetta er alveg geggjað. Já. Og ástin og óttin, ljósið og skuggarnir, allt í einni kös, allt saman bíður eftir því að þú mætir því. Já, ég sjá það. Að þú sjáir það. Bara hæ. Þetta er brandarinn sem enginn segir, heldur hann svo áfram. Já. Þú heldur þú sért að heila þig, svo þú getur losnað við óþægilegu partana og ömurlegu sögurnar og alla innri vankantana. En raunveruleg heilun er ekki sama og útlegð. Einmitt. Já, raunveruleg heilun snýst integration. Og integration á íslensku svolítið erfitt að þýða. Að þú leyfir öllu sem býrðin að samlagast þér. Gangast við. Já, nei, að samlagast þér. Já. Að sko, þú veist, allt þetta barnalega, öll sárin og allt þetta sem við erum alltaf að reyna að kamúflasera og fela, að við séum ekki að, láta eins og það sé til eða senda það í útlegð, heldur ætlum við að horfa á það og átta okkur á því að þetta er bara hluti af okkur og við verðum að leyfa þess að vera með í okkur. Og leið og við vitum það, vitum hvar við erum sko bara vanþroska, þá getum við betur díla við það og leyft því að vera með okkur og hættum að skammast okkar fyrir það. Og eigum auðvitað með að sitja með því og eða þú veist, mér finnst þetta sumar búið að vera þetta. Já. Að sitja með þessum óþægindum. Að því nota benni, ég hef aldrei unnið eins lítið eins og núna júní, júlí, ágúst. Já. Ég hef aldrei á ævinni unnið svona lítið. Nei, en það er náttúrulega, það er í ronni, Dóra mín, sem að maður gerir uppgöttunina, sko. Og sem sagt, þetta, já, en heilun, raunveruleg heilun, snýst ekki útlegð, heldur að samþætta allt sem býr í þér, integrera allt sem býr inn í þér. Það er það að eiga í sambandi við spegilinn sem þú getur ekki lengur forðast. Þú finnur ekki þitt dýpra eða betra sjálf á einhverjum hugleiðslukotta. Þú finnur þitt dýpra sjálf í því hvernig þú speglar sjálfan þig í öðru fólki.
hvað gerist innra með þér í samskiptum við annað fólk. Oh my god. Já. Já, ég veit það. Já, það er nefnilega nákvæmlega þannig. Annað fólk speglar fyrir okkur til þess að við getum í samskiptum við það þegar eitthvað kemur upp á að við förum ekki beint í pointing fingers, þessi manneskja lætur mig líða illa eða bla bla bla, heldur af hverju er ég að fara á hliðina núna yfir einhverju sem gerðist hérna? Það er vegna þess að það er eitthvað inn í mér sem er óþroskað, það er einhverja þarfir hérna sem ekki verið að mæta og líklegast að það sé að ég sé að akta út úr einhverju 5 ára, 6 ára, 7 ára sjálfi, skilurðu? Já, já, já. En sem fullorðin manneskja það náttúrulega algjörlega óboðlegt. En ég meina við erum náttúrulega öll í þessu, sko. Já, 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 og ég til dæmis, af því þetta er mjög nálægt, þú veist, og því nær manni sem það er í fjölskyldunni, því meiri kennsla er það fyrir mann. Þú veist bara. Alltaf. Og ég er að... Það er svo auðvelt að distansera sig frá fólki sem maður býr ekki með eða, þú veist, þarf ekki að vera nálægt. Já, í nánustu tengslum við. Þannig að ég er til dæmis bara núna að skoða það, hvað er ég ósátt við að Nico sé ósáttur við í mér. Sérst að sætta mig við að hann getur ekki verið sáttur við allt í mér. Nei. Það getur og ég þarf bara að sitja með því, já, hann er ósáttur við þennan eiginleika minn. Já, það er bara eitthvað sem hann þarf að vinna. Já, ég veit það. Ég hef bara að fara í gegnum þetta í fyrsta skipti. Með hann og fleiri. Að svona bara, já, þessi manneskja er bara ekki sátt við þetta element í mér. Þó hún sé sátt við mörg önnur element í mér, er hún ekki sátt við þetta element í mér. Nei, og að fatta að það er ekki þitt vandamál. Og það er ekki mitt. Nei, það er bara ekki þitt vandamál. Þið er bara... Það er sársaukafullt að fara í gegnum það að einhver sé ósáttur við mig sem stendur mig svona rosalega nærri. Já, auðvitað. Það er af því að auðvitað vilt þú bara vera elskuð og dáð og vera bara amazing og best. Já, auðvitað. Það er auðvitað það sem við viljum. Og ef að fólk er annarrar skoðunar sem er alveg, getur oft gerst. Getur gerst, það getur gerst. Já, já. Og haft skoðun á alls kyns og dugg. Og er sennilega algengar en hitt. Já. Þú veist, þá verður maður bara að lifa með því. Það er bara fyrir aðra til þess að vinna úr, sko. Já. En sem sagt, má ég aðeins halda fram með þetta? Finnst þetta ekki dálítið skemmtilegt? Mér finnst þetta mjög skemmtilegt. Já, hann sem sagt segir, já, þú finnur ekki þitt æðra sjálf á hugleiðslupúða. Nei. Þú finnur það. Það getur samt verið ógeðslega næs að fara á huga. Það er svona hvíld að fara þangað, Já. en það er ekki lífið, sko. Ok, halda fram. Eða þú veist, það er... Nei, sko, jú, það er hvíld. Þetta er allt partur af þessu og það er gott að hugleiða og það er gott að fara í svona leita hugleiðslu og svona að því það býr til ekstra pláss fyrir mann til að sitja með sér. Já. Og það er það sem okkur öll vantar. Það er meira næði með okkur sjálfum einum. Því það er þar sem galdrarnir gerast. Ef við erum alltaf á hlaupum og ég meina, þú veist, ég hef sko 90% af ævinni fyllt líf mitt af svo mikill vinnu og viðburðum að ég þurfti aldrei að vera ein með sjálfur mér eða hugsa eina einustu hugsun, þú veist, eigið sjálf. Eða, þú veist, bara algjörflótti. Allavega, triggerarnir þínir og venjurnar þínar, hvernig þú lokast þegar einhver elskar þig of mikið, hvernig þú hleypur og eftir ástarsambandum sem meiða þig, þetta er námsefnið þitt. Þetta er námsefnið, já. Já. Þarna eru raunverulegu kennslustundirnar faldar. Það er mjög auðvelt að sitja einn og halda þú sért vaknaður eða enlightened. En það er miklu erfiðara að sitja með einhverjum sem veit nákvæmlega hvernig hann á að stuða þig. Og hvernig hann getur ýtt á punktana og meitt þig. Og standast mátið að breytast ekki í barnið sem leið aldrei alveg nógu vel. Þetta er stóra lexían. Já. Skilurðu? Integration, eða að samlaga inn í sér, samþætta alla þættina inn í sér, gerist í kyrrðinni
þegar þú hættir að leika eða sýnast, perform. Þegar þú getur setið með sársauknum án þess að reyna að dempa hann eða deyfa hann með einhverju. Þegar þú getur setið með óttanum, skömminni, þörfum þínum og hættir að halda því fram að það sé á ábyrgð einhverja annara að laga það. Þegar þú hættir að láta virðið þitt snúast það að einhver annar samþykki þig eða sýni þér athygli eða biðji þig afsökunar. Þegar þú þarft ekki lengur á því að halda. Þá fyrst byrjar lífið að vera eins og það sé ekki einhvers konar sýning en fer að verða meira eins og lífið sé þitt eigið. Ekkert hreint, ekkert perfekt, bara hrátt og raunverulegt. Og það er þá sem þú uppgötvar fegurinn í því að yfirgefa ekki sjálfa þig. Vegna þess að það er ekki þannig að þú vaknir einn daginn og sért bara lentur, vaknaður, upprisinn, kominn upp úr þessu. Það verður engin lúðrasveit sem mætir. Það er engin útskriftaraathöfn þar sem að einhver lætur þig fá viðurkenningarskírteini það að þú sért andlega vaknaður og svo færðu glas af kombucha til þess að skála í. Þú bara hættir að yfirgefa sjálfan þig. Augnablik fyrir augnablik með því að velja í hvert sinn. Og í þeirri ró og því öryggi þar sem þú ert ekki lengur í stríði við það hver þú ert. Það er þá sem þú finnur það sem þú verður að leita allan tíman. Ekki frið, ekki fullkomleika, bara þig sjálfan. Þetta er svolítið fínn pistil. Finnst þið það ekki? Já, þetta er búið. Ég er rosa, það er ekki þennan, en ég er búin að vera að sjá nokkra svona, þú veist, spiritual bypassing og eitthvað Eitthvað er ég svona pirruð á þeim. Þú veist, ég er pirruð á því að fólk sé að segja einhverjum, ég meina, það sem hann segir, mér finnst ég vera að lifa þetta. Já, mér finnst ég vera að lifa þetta líka. En ég þarf ekkert að, og það er fínt að hann skrifa þetta og við lesum þetta og resonerum með þessu og við tengjum við og erum bara, já, takk fyrir að benda okkur á að það sem ég held að sé rétt fyrir mig er ég að gera núna. Ég skil hvað þú átt við. Já, nei, það er náttúrulega alveg hilaríus, þetta fólk sem er alltaf að segja fólki hvernig það á að fara á hlutunum. En það er hann svo sem ekkert að því. Hann er nefnilega ekki að því. Nei, hann er bara að reyna að, að setja fram þær fögtur að við getum ekki hlaupið frá því hver við erum. Og svo, ég var aðeins í þetta í sambandi við, já, bara allskyns. Ég náttúrulega þekki eiginlega engan sem að notar Instagram svona eins og það er verið að tala mikið að fólk sé alltaf birta allt á Instagram. Er fólk mjög mikið á Instagram? Ég veit ekki, Dóra, ég set aldrei neitt á Instagram nema að tengist þessum þætti okkar. Já. Aldrei, sko. Já, þannig að ég skil ekki alveg þetta, ég held að þeir sem noti mikið Instagram að það trufli þá ekki. Að ég held að það sé svo mikið hluti af bara hversdeginu þeirra. Það er eins og skilur hvað ég á við? Nei, fyrst þegar ég fékk gemsa, þegar ég fékk GSM síma, þú veist, árið 1998 eða eitthvað, þá var ég allan daginn að bíða eftir hann hringdi. Ég var bara alltaf að kíkja á hann hvort það væri kannski einhver búinn að hringja. Þú veist, af því allt í einu var hægt að ná í mig alls staðar. Já. Og ég var þannig kannski í heilt ár, af því þetta var nýtt tæki komið inn í líf mitt og ég kunni ekki að vera í energísku sambandi við það. Já. Það truflaði mig af því það var möguleiki á að einhver væri alltaf að hringja í mig eða senda mér SMS. Og varst að vona að það væri mikil eftirspurn með þér og varstu fyrir vonbrigðum að það var ekki svona mikil eftirspurn með þér? Það var aðalega, ég skildi þetta fyrir mig var bara, því að svo hætti ég að vera, svo er bara síminn þetta og ég er aldrei að spá í hvort einhver er að hringja. Hann bara er bara tæki sem er í kringum mig. Þannig að mín uppgötvun var aðalega bara, þegar eitthvað nýtt dót kemur inn í kerfið mitt, þá tekur mig tíma að energista balansera og hluturum verður bara hluti af árunum minni.
og ég alveg hætt að spæði hvort einhver að senda mér SMS eða ekki. Ég búin að koma mér upp allskyns reglum. Ef ég á kaffihúsi með fólki sem ég tala þá sitt ég á kol og ég sitt á silent. Þannig að ég veit að ef það kemur hringing þá truflar það þú veist, ég bara búin að læra að hafa símann í lífinu. Og þess vegna er ég að hugsa með að ég noti ekki Instagram, þú veist, nema til þess að auglýsa okkur og kemur eitthvað eitt og eitt svona. Og mér finnst þetta erfitt, þú veist, erfitt að sitja dót á TikTok og ég bara, þarf ég að gera það? Við erum með sponsora þarna, L'Oreal kremið og auðvitað ætti ég að sitja aðeins á TikTok og aðeins meira. Og fyrir mig er þetta bara óbærilega flókið af því að þetta er ekki komið inn í orkuflæðið mitt. Nei, en þetta er líka bara samviskusemið þín, Dóra. Þú veist, við höfum ákveðna skyldur við okkar auglýsendur og þú vilt uppfylla þær. Já, og það er bara mannasiðir. Já, það eru mannasiðir. En ég er samt að segja, þú veist, þegar eitthvað er orðið bara hluti af orkunniðinni, þess að þú veist alltaf að birta allt. Ég á alveg vinkonur og vini sem að birta mjög mikið á Instagram, skilurðu. Ég held að þetta sé þeim fullkomlega, þau taka ekki eftir því með þau að gera þetta. Nei, einmitt, fullkomlega eðlilegt. Ég held að séu komin bara í algjört flæði með þetta. Þau eru bara í samtali við heiminn með þessu. Þau eru bara í kreatífu samtali að búa til content og Svo náttúrulega ef þetta er það að þau séu einskis virði nema þetta sé í gangi, þá er það einhver sjálfsvinna sem þau þurfa að fara í gegnum, skilurðu. Það er oft sagt við mig, sko, já, ég elska pistlana þín, þeir eru rosalega langir. Ókei. Þú meinar að þú að hafa á styttir? Já, nei, það er svona það sem fólk segir. Þú ættir nú eiginlega að búta þetta niður og svona, þú veist, þetta er svo fínt sem þú ert að skrifa, þú ættir eiginlega að búta þetta niður í einhverja búta, þú veist, þannig að þetta séu svona eins og stikkbylur, því að fólk er með svo lítið athyglisbann og eitthvað svona. En ég er ekki að, mér finnst gaman að skrifa. Mér finnst gaman að skrifa texta og ef hann er of langur fyrir einhvern, þá er það bara allt í lagi. Þá bara les viðkomandi það ekki. En hann er svona, pistillinn er svona. Hann er svona, skilurðu. Og það er mér ekkert kappsmál að erindi textans komist til þeirra sem að vilja ekki lesa langan texta. Það skiptir mig bara engu máli. Vegna þess að agenda, ég er ekki með eitthvað agenda að ég sé að fara að leysa fólk úr einhverjum álögum með mínum skrifum. Það er það alls ekki. Þetta eru bara mínir þankar. Ef einhvern er að lesa þá, frábært, og einhvern er ekki að lesa það, það er bara allt í lagi líka. Og fyrir fólk eins og mig sem á erfitt með að lesa kannski langa pistla eða bækur eða bara erfitt með að lesa, þú veist eins og ég var að segja þér daginn, þá byrjum maður bara aftast. Fer bara fyrst í niðurstöðuna. Einmitt. Og svo bara, já, er þetta niðurstöðan? Af hverju? Þá fer ég aðeins framar, les það. Já, býttu, hvernig komst hún hingað? Þá fer ég aðeins framar, les það. Þú veist, þannig að... Og þetta er allt bara, þú veist, aðferði hvers og eins eru bara allt í lagi. Skilurðu? Þess vegna er þetta náttúrulega rosalega fyndið þegar fólk er að svona, þykist vera handhafar sannleikans í því hvernig fólk á að sjálfsbetra sig. Já, nei, þú ert ekki að vitlaust, þú ert ekki að svona, þú getur ekki svona, þá ert ekki að vaksa, þá ert ekki að þroskast. Nei, hver veit hvort einhver sál, af því að fyrir sálina er tíminn ekki til. Þú veist, þú getur verið bara 20 ár, þú veist, hjá sálfræðingi og það er engin framför hjá þér. Af því að fyrir sálina, þú veist, sálin er bara ekki í tíma. Svo bara allt í einu eftir 21 ár, þá bara gerst eitthvað. Nei, nákvæmlega, og það er kannski ekki fyrir maður orðin eitthvað ákveðið fullorðin sem maður getur farið að díla við ákveðna hluti og svo framvegis og svo getur maður ekki dílað við allt í einu, skilur, og þá þarf maður að gefa sjálfum sér frið og þá þarf maður að bæpassa ákveðnar tilfinningar í einhver tíma þangað til að allt í einu maður getur ekki annað en farið inn í það og unnið það og hver og einn finnur sinn tíma og þarf að virða sín mörk og sína getu til þess að takast á við hlutin. Af því að þetta er erfiðisvinna. Já, þetta er erfiðisvinna. Þú veist, það er erfiðisvinna að grafa ofan í
svartholið, sættast við sinn eigin drullusokk og þetta er ekki spurning að sættast við hann, þetta er bara spurning að taka hann í fangið. Og þegar ég segi drullusokkur, þá er ég að tala þú veist, allt þetta sem við viljum ekki alveg kannast við að við séum. Þú veist, ég meina ég og þú, við erum á 60-aldri, Dóra. Og við erum báðar setjum uppi með það að inn í okkur búa grútspæld börn sem að fengi ekki alveg þarfir sínar uppfylltar og við erum enn að reka okkur á það í samskiptum við okkar nánustu að okkar nánustu segja eitthvað og við erum bara orðnar 5 ára grútspæld börn. Komnar í fílu, orðnar sárar, orðnar leiðar og finnst allir vondi við okkur. Já, eða bara hissa, bara ofsa mikið hissa. Já. Hvað meinarðu? Já. Ha? Ég veit það. Ha? Og þú veist, það er bara, þú veist, og þetta, og maður skammast sín fyrir það. Að vera honum fullorðin og búa yfir svona, þú veist, eiga svona barnalegar, Barnaleg viðbrögð. Barnaleg viðbrögðin í sér. En sko, fyrir hlustendur, þá er þetta þannig að allir eiga svona lítið barn inn í sér sem var ekki mætt fullkomlega á öllum sviðum. Þetta er bara saga allra í veröldinni. Ég til dæmis í sumar er ég mjög mikið búin að vera að skoða þetta barn sem er svona rosalega viðkvæmt fyrir því þegar einhver hættir að leika við það. Það er bara, og það er mjög sérkennlegt að vera 57 ára og er svona svakalega viðkvæmt því ég hef það á tilfinningunni að fólk vil ekki leika við mig. Og var það þannig þegar þú varst lítil eða varstu stundum skilin eftir útundan? Já. Fékkstu ekki að leika með krökkunum í hverfinu? Já, sko ég átti skálkaskjól í strákunum, en stelpurnar voru frekar svona að halda mér frá. Og ég fann það í svona EMDR, bara að það voru allar hurðar í götunni, það vildi enginn fá mig inn til sín. Vá. Engar mömmur. Var það voru svo mikið læti þeirra? Já. Ég pissaði líka á gólfið hjá einni þannig. Og af því mér var svo gaman að leika að ég nennti ekki á klóstið. Já, einmitt. Þú veist. Ég meina það getur gerst. Það getur bara verið svo gaman að maður bara komist ekki á klóstið þegar maður er lítill. Ég bara komst mjög oft ekki á klóstið af því að mér fannst það að fara á klóstið mesta waste of time sem til var. Mér finnst oft ennþá leiðilegt að fara á klóstið. Til dæmis eða gaman. Já, að rjúfa bara eitthvað. Þú veist, ég bara skil ekki og ég á alveg minningu af þessu sem barn. Hvernig gat hún bara ákveðið að fara á klóstið? Við erum að leika. Já, nákvæmlega. Hvernig gat hún slitið sér frá þessu? Já. Einmitt, og þetta er ennþá eitthvað sár sem býr í þér að ef einhver hafnaðir af einhverjum sökum, bara því kannski að því að hann þarf að fara að gera eitthvað annað? Já, eða finnst þetta bara ekki eins skemmtilegt og hún fannst það, eða þú veist. Ég meina að segja, sko, þegar ég kynntist honum Bergi í leiklistarskólanum og ég fór með fyrstu svona bekkjaferðina saman, bara allur skólinn fór með rútu upp í sveit. Ég kom inn í rútuna klukkan korter fyrir 9 morgun og hann byrjaði í einhverju leik með mér. Og við erum búin að þekkjast þarna í 2 vikur, eða 10 daga kannski. Og byrjum í einhverjum leik, einhverjum spuna og við vorum í spuna frá klukkan 9 morguninn til klukkan 7 kvöldið þegar við komum út úr rútunni og vorum búin í millitíð búin að fara að Barnafossum og þú veist búin að bara þvælast allt land og eitthvað svona þú veist. Hann hætti aldrei í leiknum. Nei. Og þetta er, veistu þetta er svona ein stórbrotnasta minning sem ég á úr sko fullorðinslífinu mínu. Að hitta fullorðna manneskju sem hætti aldrei í leiknum. Sem leyfði sér það að vera að leika bara. Alveg allan daginn. Og það var enginn sem að, sko það gat enginn annar haldið þetta út með okkur. Fólk datt inn og út með okkur, en við 2 vorum allan tíman. Allan tíman, já, einmitt. Myndi ekki sálfræðin segja að þið hefðu verið að disassociata? Já, meinarðu, að við höfum verið í spiritual bypassing. Því að við vorum ekki svona eitthvað að læra eitthvað eða að tala við kennarana sem voru í rútunni eða kynnast bekkjarfélögum. Þið voru bara að leika eitthvað. Við vorum bara börn. Já, nei, alls, ég held að þetta sé ekki spiritual bypassing. Ég held að þetta sé nákvæmlega að þið að leyfa ykkur að vera í ykkar átentíska sjálfi
ykkar raun sjálfi sem hefur gaman að því að leika, þó þið séu fullorðið fólk. Já. Og ég meina, ég upplifið þetta oft með þér. Já. Að við getum bara verið að fíblast og leika okkur alveg bara eins og þegar við vorum 13 ára. Já. Og mér finnst það skemmtilegt sem ég veit, sko. Mér finnst það algjörlega frábærlega skemmtilegt, sko. Og leikhúsi gefur manni þetta plattform, þú veist. Já. Þú veist, þess vegna fór ég núna á spunanámskeið. Já, þegar það er gaman í leikhúsinu. Já, þegar það er gaman í gamla leikhúsinu. Þess vegna fór ég núna á 3 daga spunanámskeið í Impro Ísland. Ég er búin að fara á 3 svona grunnnámskeið hjá þeim í gegnum árin. Og Steiney var með námskeið og... Sem er dóttir Dóru. Sem er dóttir mín og hún er að kenna spuna. Vel annars og ég fór... Og hún er víst frábær spurnakennari, þótt að ég hef ekki reynslu en ég hef bara heyrt það. Já, hún er æði. Ég held bara að þjóðin ætti að fara á námskeið hjá Steiney í spuna. Já. Og þá fór ég að því ég er búin að vera svona leið, eða þú veist, í þessu, ég sagði bara, nú ætla ég aðeins að fara að leika mér. Farin á stað það sem er bara, það sem ég kemst inn í leik sköpunarkrafti minn aðeins. Þess vegna er ég ennþá að spá í hvort ég á að fara í þetta Free Your Voice námskeið helgina. Já. Og fara og leika mér. Já. Sitja og syngja og berja trommur í 3 daga. Það er náttúrulega geggjað, sko. Ég held ég hefði svakalega gott af því, svona í alvöru tala, sko. Eða, ég er bara búin að vera að hugsa þetta. Maður á Dóra að reyna að leika sér þegar maður getur, sko. Ég er líka, í gær þá kom ég hérna hitt. En það er svo leiðilegt að vera grútspælt barn að leika fullorðna manneskju. Já. Það er miklu betra að vera grútspælt barn og leika sér eins og barn. Já, það er betra svoleiðis. Þá er maður meira í einhverjum sannleika og trúnaði með sjálfum sér. Já. Ég ætla að búa til svona ferðir til útlanda. Já. Og við vorum í gær að sitja saman aftur þarna ferð til Marokkó, eins og við fórum í mars. Við ætlum að fara sem sagt fyrir ykkur sem er að hlusta og langar að fara til útlanda að leika ykkur með fullorðnu fólki. Þetta eru áfengislausar ferðir. Allar að auglýsa núna ferðnar ykkar Nikkó. Já. Því svo þurfum við að auglýsa okkar ferðir. Já, það er sko ég, Nikkó, Kolla og Danni. Já. Og það er tónlistarvífing og Free Your Voice og... Og þið erum alltaf búin að gera einu svona ferð sem er hefnaðist brjálæðislega vel. Já, við erum að gera aftur, eins ferð. Aha, geggjað. Og Nikkó fer með þau á skrýtna staði og eitthvað svona, þú veist. En núna, þetta er það sem mér finnst, ég held að heiminn langi mest í þetta, svona leikjaferðir. Auðvitað. Og hérna, Nei, ég meina, þú veist, hvernig, Dóra, fyrir ekki hvað er aðeins, var hægt að selja fólki þá hugmynd að það væri frí að fara á einhvern skítahótel á Sólaströnd og drekka brennivín allan daginn og brenna til bana í sól. Það er mitt. Skilurðu? Hvernig var þetta að selja okkur þessa hugmynd? Af hverju erum við að láta einhverja aðra smíða drauman okkar eða segja okkur hvernig frí eiga líta út? Til dæmis að fara með börn í skemmtigarða. Hversu erfitt er það? Það er óbærilegt. Þú veist, nema klífurgarðar, þeir eru æðislegir. Já, en til dæmis eins og að fara með heila fjölskyldu í Disney. Já. Sem ég gerði 3 meðan ég bjó í Bandaríkjunum. Já. Af því að þú veist, það er svo dýrt. Já, og það er svo mikið pressa að fara þangað. Já, og þú veist, svo er maður í þessum skemmtigarði með hópa börnum allan daginn. Sko, gjörsamlega, þú veist, maður er bara búin að eyða mánaðarlaunum í að kaupa miða. Já. Og það er bara rosalega mikið eftirvænting og svo kemur maður og maður djöflast allan daginn og svo eru allir bara sko gjörsamlega eftir sig í marga daga og eftir. Já, við erum búin að fatta þetta, við förum aldrei í svona garða. Nei, ég fer aldrei í svona garða framar, aldrei. En við förum í sko klifurgarða, þar sem allir eru í svona klifurbeltum og þú ferð upp í tré og það er mikið af svona garðum í Frakklandi. Já, þetta eru æðislegir garðar. En þá ert þú líka að gera eitthvað. Ég er með og ég fer í erfiðustu brautirnar og með sko unglingunum mínum. Já, en þá ert þú sjálfur að interakta og gera eitthvað sjálfur. Þú ert ekki bara að þiggja eitthvað áreiti, þú ert ekki bara að borga fyrir eitthvað áreiti. Nei, þetta er bara... Nú er ég farin að tala á hátt. Sko, svo fyndið þegar ég fer að tala á hátt. Ég ætla bara trúnaðar samtal við þá sem er að hlusta. Þegar mér verður mikið niðri fyrir og ég hækka róminn, þá svona stækka augasteinarnir í Dóru og hún byrjar svona skotra augunum í átt að mikrofóninu mínum og þá heyri ég fann að tala of hátt. Já, þá hljóðmaðurinn fara bara. Það tæknimaðurinn orðin alveg komin á hælana. Heyrðu, en þetta er komið í dag. Er það? Já, að því fórum... En ætlar þú að henda þínu innra barni, Dóra?
Nei, Nei. ég ætla bara, hverju á ég að henda? Hvað var að spyrja pendulum? Svo lengi, langt sem við höfum talað við hann. Ég ætla bara að hvetja alla til að taka sitt innra grútspælda, sára, leiða, sorgmædda innra barn í fangið og leyfa því að sitja með sér við matarborðið eins og hann var að segja þessi kallfugl sem skrifaði þennan pistil. Þannig sem ég var að beinþýða. Já, pendullin segi já við því. Hann sagði já við því. Er það ekki? Jú, að bara, þú veist, og ég stoppa. Ég skal spyrja eitthvað sem hann ætti að segja nei við, kannski. Sjá hvort það segir nei við því. Nei, manstu daginn þegar mér langaði að myrða mitt innra barn? Já. Mér langaði að skera því handleggina og setja þau gegnum hakkavél og kveiki því. Nei, sjáðu, pendullin hann segir bara nei, maður á ekki að gera það. Heyrðu, takk í dag. Já. Ég er búin að fatta eitt, að ef maður á bara marga litla reikninga þá getur maður átt marga litla drauma, þú veist. Já, þú veist, ferðalagarsjóðurinn. Sumarbústaðasjóðurinn. Nýi sófasjóðurinn, skilur. Til dæmis, já, og frábær kaffivélsjóðurinn. Nákvæmlega, og þetta kenndi Íslandsbanki mér.